йәшәйһең, Сыҡ что ли, уйнарға. вообще мин аңламайым. Әйҙә сыҡ Ҡара, уйнарға. ҡара, бысранып бөткән. Өҫтө, күрҙеңме? Һин нимә эшләп ултыраһың унда? Палить инде. Палить итмәй инде, һин нимә эшләп ултыраһың? Короче, был такси эсендә йәшәй, по ходу дела. Нет. Че у тебя, жилья нет, что ли? Жилья есть? А? Есть, есть. Точно? Точно. А что ты такой этот? Сәләм. Бысранып бөткәнһең, привет. Курил, не выходя из машины. Курил, не выходя из машины, ҡара, весь өҫтөнә пепел төшөрөп бөткән, дуҫтар. Хәлдәр нисек? Әйбәт кенә үҙең. Ты видел наш вайн, сколько набрал? В последнее время не смотрел. Не смотрел? Әллә 14 миллион, әллә 17. Постоянно онтам да. Шулаймы? Э? Нифига себе. Ҡурҡам бының идеяларын. Теге ваҡыт миңә идеялар ебәргән өтә. Мин ҡараным да, мин әйтәм, блин, Артур, нас же опять захейтят, мин әйтәм. Күрҙеңме андағы хейтты? Хейтмы? Ага. Никәтиҙә мәҡәл бар. Эт өрөп тора, бүре өрөп тора. А то беҙ бүреләр. Эй. Либо же руссо перевод такой. Давай перевод. А, собака лает, караван идет. Ау, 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 ау. Ай, Алла. Че, будем снимать? Конечно, будем снимать. Че тебе не нравится мое ожерелье? Ожерелье, блин, ты вообще необычно. Давай, не, инде ашап алайыҡ та. Пошли сәй эсеп алайыҡ. Мин һине угощаю. Сейчас, дуҫтар, мы сначала покушаем, потому что на голодный желудок ярамай төшөрөргә бер нәмә лә. Алла! Әйтәм бит был машина эсендә йәшәй тип, блин. Бысранып бөткән, ысланып төшөп бөткән, белмәйем, ни бит ул машина эсендә. I'ma be on the next level. I'ma be rocking over that bass treble. I'ma be chilling with my mother, mother crew. I'ma be making all them deals you wanna do. Бер ҡатын, ну, йәш кенә инде ул, молодая мамочка тип әйтәйек микән. Бер 30-35 йәштәрҙә. Әйҙә кер сәй эсәйек тип әйтте. Иртәнге табан выходнойҙа ул былтыр яҙ көнө була. Мин әйтәм, извините, мин әйтәм, мин әйтәм, девушка тип әйтәм, мин әйтәм, не хочу, мин әйтәм, на работу. Я не хочу чай пить. Мин әйтәм, я не хочу чай, мин работать не надо, мин әйтәм, некогда тегеләй былай. Был бер икән бысаҡлап миңә иң беренсе ҡолаҡтан йәбешеп һуғынты һуғынты ла сыҡты ла машина тип килә. И что меня отказываешь, ты кто такой, чтобы меня отказывать, тегеләй былай. Ну, күрәһең, күптән мужигы булмаған да инде. Офигеть! Что за бисәләр һиңә эләгеп тора ул? Че за ты маленький магнит там был? Хусан. Рәхмәт һеҙгә. Үзбәктәр мине ҡарай. Кстати, кемдер дуҫтар белмәй, я это үзбәктәр у меня Инстаграмда и Ютубта на первом месте. Потом идут ҡаҙаҡтар, ҡаҙаҡтар, шунан һуң ҡырғыҙҙар идут. Шунан һуң ғына башҡорттар идут. Итак, дуҫтар, рубрика Танышайыҡ. Бөгөн беҙ Женя башкирский китайста. Ҡыҙҙар, башкирский китайсҡа кәрәк срочно кәләш. Нисә йәштә? 33 кенә. 33 кенә йәш, в самом соку, ныҡ көслө. Между прочим, в свое время занимался борьбой. Тренерством занимался, дуҫтар. Высшее физкультурное образование бар, дуҫтар. Һин инде кәләшкә. Мы его женим. Күңелгә ятҡан. Бәләкәс күңелемә ятҡан. Чем выше, тем лучше, хотя ниже, меньше не бывает, ниже не бывает. Башкирский китаец любит высоких женщин и больших. Так что, пишите. И бер иҫерек кешене Черняховка менән Игилеүгә алып киттем. Ага. Ул ваҡыт 400 тәңкә эконом, Kia Rio 700 700. Ага. И иҫерек йоҡлап китте лә, уянды ла, ты меня куда везешь? Китаец, карлик, разворачивай машину, миңә йоҙроҡлар менән йәбешә башланы. Усы, что ли? Рулға йәбешә башланы. Ә мин уға ҡарап торманым. Офигеть! Багажникта ҡыҫҡа ғына һаплы штыковый ракета. Э? Йүгереп барып кнопка менән асҡыстар астым да йүгереп барып. Еще баҫам баҫам да оҙаҡ задержка бер ике секунд. Әйе. Асыла. Ә миңә ул оҙаҡ бер 15-20 секунд, ярты минут. Ага. Шунан һуң теге башын ғына сығарыула булды, машинанан сығып бер аяғы тышта ине, икенсе аяғын сығарып өлгөрмәгән, башын сығарып килә ине. Башына көрәк менән ҡарамай һуҡтым, ярай башыма эләкте, улай эләкте. Блин. Шунан нимә эшләне? Я теге шаңҡып ятты ла, иҫенә килде лә, әйтеп инде, братиш, что-то я, что случилось, что-то я попутал, пьяный тегеләй былай. Ага, попутал, блин. Йоҡлап килгәндә до пункта назначения дошел, и ты куда меня везешь, ты еще итмәһә. Әйтәм, я тебя довезу, әйтәм, но чтобы руки были на панели лежат. Әйтәм, нос почешется, әйтәм, без разрешения, әйтәм, не дергаешься, дернешь, әйтәм, вот у меня нос стоит. Ухо чешется, ты, әйтәм, аккуратно, әйтәм, поворачиваешь свое ухо в мою сторону, әйтәм, чешешь аккуратно, әйтәм. Я сам почешу, да? Без резких движений. Специально килдек мойкаға, мой сам, чтобы снять вайн с башкирским китайцем. Она вот переодевается. Ҡарағыҙ. О, нифига себе. О, бында ромашкалар ҡуйып ҡуй, а то беҙҙе Инстаграм заблокирует. Яна. Вот и йөнтәҫ, эй. Йөнтәҫ ерҙәр була ысыҡ һыу алына тиҙәр, между прочим. Ай, мин шуны ишеткән бар. Так что Ой, ҡыҙҙар, ой, ой. ой, ой. Так что ҡыҙҙар, налетайте. Төртөлгәйнем, ҡаяға бәрелгән турғайым, ҡулымда ой. Бесплатный душ от башкирской домохозяйки. Потому что һин бысранып йөрөй инең. Что, нормально всё? Нормально. Бөгөн душ йыуынмағайным. Бөгөн йыуынмаһам да була. Так, давай честно ғына һөйлә, как тебе работается с башкирской домохозяйкой? Как тебе дались эти 2 недели? Только честно. И какой у нее характер? Правда ли все говорят, что у башкирской домохозяйки очень тяжелый характер? Как работается? Как 2 недели прошли? Мама. Ну, на самом деле, первые 2-3 дня были адаптация. Как в Чуть-чуть. детском садике. Да, адаптация как в детском садике, чуть-чуть тяжеловато было, но, то есть, бешеная ритмика, много монтажа, надо придумывать, все время снимать, думать, что, как, откуда. Но в целом я уже как бы привык к такому ритмике, и было легко адаптироваться. Что, правда у башкирской домохозяйки тяжелый характер? Ну, знаете, минең ғаиләлә, минең туғандарым тоже вот, то есть у нас такие люди тоже есть. То есть творческие, все люди творческие, они такие эмоциональные. И я с детства уже привык к такому ритмике, такому общению, такому вот. Да, и мне как-то, как будто я у себя дома. То есть у меня привычное состояние, и легко работать. А, кстати, дуҫтар, представляете ма, Уралға нимә тип әйткәндәр? Кемдәр мине белә бит, Уралға әйткәндәр, белеп ҡалғандар, что Урал со мной работает. Они ему, короче, сказали: «Ну, ладно, брат, удачи и терпения тебе», тигәндәр. Представляете ма, какая у меня, оказывается, репутация? Ошо мантышницалар, дуҫтар, знаете, что заметила? Бына алюминиевый мантышница бар ҙа инде бит. Шул быстрее ҡайнап сыға и быстрее бешерә мантыны. Что у тебя с глазом? Айгөл белеп ҡалдылар, что Рамилдең күҙендә сосуд лопнул. И баяғынан бире эй ҡосаҡтай, эй үбә, эй елде инде шул бабайым. Маз килделәр. Ярҙам иттем Айгөлгә, нет. Әйе, Ҡосаҡтап Миләш ҡыуып апайҙың китте. бөтөн стористарында мин йүнһеҙ килен, бер нәмә лә эшләмәгән, йоҡлап ятҡан. У него роль такая, у нее роль. Пускай меня тоже жалеют, аҙыраҡ. А то мине окружать иткән кешеләр бөтәһен дә жалеет, меня никто не жалеет. Бына Рамилдең глаз ҡыҙарған, дуҫтар. Сосуд лопнул в глазу. Потому что он все в себе держит, не высказывается. Туалет не Понимаете? Да. Все в себе держит, не высказывается. И теге бына эмоцияларын тышҡа сығармай. Ә мин ни? То, что в голове, то и на языке. Да! Еще даже уйлап та өлгөрмәйем, весь алдан еще бөтәһен дә әҙләп ташлайым да. Шунан ғына уйлай башлайым. Я все наружу выпускаю. Шуның арҡаһында минең никакие сосуды не лопаются. Ә бына Рәмилдең күҙендә күрәгеҙме? Ни өсөн Рәмилде күрһәтмәйһең? Ҡара, мине күрһәтә. Рәмилде күрһәт. У него сосуд лопнул, потому что он все в себе держит. Вот так вот. Так что, дуҫтар, не держите в себе ничего. Весь сығарығыҙ, ошолай понос һымаҡ. Весь. На всех. И из-за чего инфаркты? Из-за того, что кеше опять-таки в себе держит. Я просто в шоке бына был балаларҙан, дуҫтар. Представляете, уже ике ҡыҙҙы ебәрҙем за мятой. Мин әйтәм, миңә мята алып килегеҙ сәйгә. И прикиньте, был икәү барғандар ҙа анауында бер сәскәмде йолҡослап ултыралар. Представляете ме? Ниҙәрен, лепестоктарын. Чё? Еще былар, еще попробовали мята, тип. Представляете ме? Бер сәскәмде весь йолҡослап бөткәндәр инәм баштары. Вот дурочки! Ужас, представляете ме? Ну, это говорит о том, что, блин, мин виноват, потому что баҡсаға сығармайым быларҙы. Һыу ҡойорға. Даже белмәйҙәр ҡайҙа мята үҫә. Оста. Шул сәскәне йолҡослап ашап еҫкәп ултыралар, блин. Гортензиямды инәм баштары, блин. Бына мята, бына. Уже мята. Ужас. Офигеть. Морковка артынан ебәрһәм, нимәгә йәп килерҙәр икән? Ҡәҙерле дуҫтар, хәҙер мин һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә таныштырып сығам. Үҙемдең туғандарым бында, короче, килгән 30 проценты ғына, 70 проценты ни, по разным причинам килә алманылар. Очень жалко. Мин вообще планировала, конечно, бөтәһен дә йыйырға, грандиозный теге ни эшләргә, праздник уйлаған. Но килеп сыҡманы инде. Самое главное, бына минең бер туған ҡустым Рамил, Айгөл киленем менән килеп еттеләр. Сәләм әйтегеҙ. Биккужиндар ғаиләһе. Кстати, минең девичья фамилия Биккужина. Беҙ Буҡҡужиндар. Теге, элек иҫтәгеҙ Рамил Буҡҡужин тип үсектәй торғайнылар. Бөтә үсектәйҙәр мине Буҡҡужин тип между прочим. Биккужин аңлата ныҡ хужа. Слушай, беҙ ныҡ хужа кешеләр. Эйе. Эйе. Буҡҡужин түгел, беҙ ныҡ хужа кешеләр. Ныҡ хужа, нимә лә ул, Приветливые, гостеприимные. Да, приветливые, гостеприимные. Вот. Был минең Русилә һеңлем. Беҙ двоюродный беҙ. Беҙҙең әсәйҙәр родной. Аның ире бына Марат. Марат исемле. Был минең Розалия һеңлем. Алар Азалияның нянечкалары, Азалияны ҡарап үҫтерҙеләр. Өфөлә уҡығанда гел беҙгә выходныйға килә торғайнылар. Аның ире бына беҙҙең Раян кейәү. Шунан һуң бына минең һеңлем Зәлиә. Зәлиюшканы часто күрәләр бит инде. Аның ни, ни, ире Зәки кейәү беҙҙең. Шунан һуң беҙҙең һеңлебеҙ Әлфиә. Кстати, дуҫтар, Әлфиәне бирәбеҙ кейәүгә. Еще раз. Пятая попытка. Номер 5. Попытка номер 5. Пожалуйста, алығыҙ. Беҙгә кейәү кәрәк. Ссылкаһын ҡалдырам. Бына бит тигәне, ни, кәләш буласаҡ. Ну, ни инде, әҙерәк кенә теге, ни? Ялҡауыраҡ. Ну, это честно, это вот сразу теге, теге эшләргә яратмай. Ну, ярата, конечно, үҙенең эшен ярата. Үҙенең эшен эшләй, весь от и до инде. Бесплатно бирәбеҙ. Доплатим. Да. Доплатим, Рәмиләне приданый бирәбеҙ. Пожалуйста, алып китегеҙ кейәүгә. Потому что уже нисәмә йыл йөрөй бер үҙе. Вот. Килә лә ултыра бер үҙе, килә лә ултыра. Вот. Нам это не нравится, беҙгә кейәү кәрәк. Не, можем отрекламировать, если что, кейәүҙе. Ну, батырма можем работать. Только алып китегеҙ, пожалуйста. Как же без лапши-то? Инде аша там бөтә. Оҙаҡ ултырабыҙ, так что теге ни оҙаҡ ултырабыҙ, таңға хәтлем, поэтому ни, весь сразу ашап бөтмәйбеҙ, яйлап, размеренно итеп ашап. Ишеттем, а то таңға табан закуска булмаҫ бер нәмә лә. Яйлап, тәмләп кенә ашағыҙ. Ултырышығыҙ әле нимешеп торағыҙ? Это же город. Воу-воу-воу, воу, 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 воу. Это же город. Воу-воу-воу, воу, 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 воу. Урал ҡоторто ике сәғәттең тураһында. Был егеттәр ике сәғәттең тураһында уйлаша. Второй телефон кәрәк. Прикинь, ике семьяны содержать, это же не дешево, не дешево. Расстроились, да? Ну, если вторая жена в Дубае живет. Вроде я понял, а потом как не понял. Короче, дуҫтар, у нас сегодня ни, звезды. Һин мине төшөрәһең юҡмы? Ҡара, был ҡустыһын күреп ҡалғайны, Урал ҡустыһын төшөрәләр, ҡустыһын төшөрәйнән башы. Короче, дуҫтар, у нас сегодня выступает здесь звезды башкирской эстрады. Сам Бэби Ти выступает үҙенең знаменитый хиттары менән. Шунан һуң беҙҙең самый главный йондоҙобоҙ МС Баш, минең коллега. И, коллега тигән был инде. Ярай инде, әйтәйем инде шәйтеп. Итак, ҡәҙерле дуҫтар, ҡәҙерле туғандар, һеҙҙең алдығыҙҙа выступать итә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы МС Баш! Рәхим итегеҙ! Тигән нәмәне нисек кенә йыйырға һағыныуҙан һине нисек кенә тойорға оноторға тырышам хыялдарҙы йыйырға мәңге шулай булырмын кемдер тейеш тыйырға һүҙ бир миңә йәнә йәшенергә төп кәрәк аңла инде мине икебеҙгә лә кәрәк Һыҙалатма ысҡындыр һорай минең йөрәк аңла инде мине шулай тейеш шулай кәрәк. Бергәрәп и Ай, йөрәк илай, инде түҙә алмай. Просто кемдәр йөҙә ҡылға, бына берә белмәй, күрмәҫ, был ҡылығың яҡшыға. Ашығын үҙенең собственный өйөнөң сәхнәһендә башкирский домохозяйка Миләүшә. И МС Баш! Күпме йылдар мине эҙләнеп янымда булған шулай һиҙмәнем иң көслө иң яҡшы тип уйланым һинән күп шуға туйманым Ниндәй нурҙар төштө башыма. Һине көтәм. Батырып һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Мин үреп сәстәремде һине көтәм. Батырым тик һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Йөҙҙәрҙән һин танырһың, ташлаһам. йырлайым, нимә ти? Шундай нескә, шундай һуң. Һин шундай нескә, һин шундай һуң. Это смотрится так интересно, и мин сығам бомба такой. Һин шундай һуң, һин шундай нескә. Шуны иҫкә алам да көлкө килә башлай. Ой, рәхмәт. Кстати, һүҙҙәрен яҙҙы Заһид. Төнгө 3-тә. Төнгө 3-тә. 1-2 сәғәт эсендә и таңғы сәғәт 8-ҙә беҙ уже осраштыҡ. И шул ерҙә уже яҙҙыҡ. Әйе, бер төн эсендә. Вот что значит талант, дуҫтар. Ой. MC Баш! Алҡыштар! Минең туғандарым әйтәләр, ни, давай, ни, MC Баш үҙе генә йырлаһын, һин йырлама тиҙәр. Представляете, вообще обидно булып китте инде. И бына беҙҙең теге ни инде восходящая звезда Baby T. Аҡсаһын потом түләйем мин. Иди нафиг һиңә еще аҡса, блин. Миңә монтаж атам. Baby, baby, baby T. Дуҫтар! Сәскә атҡан һин алдыртҡан бөрлөгән, кем һүҙҙәрҙе белә бейҙе, йырлай белә, дуҫтар. Баҡсаларҙа сәскә атҡан һин ултыртҡан бөрлөгән, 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 һин бит минең. Ай, ай, Һөрйән баймаҡ, это кайф, уже не бэйби для тебя, ағай. Иманды һаҡла, үҙеңде һатма, аҡса тип буҡҡа батма, ай. Баш гэнг, баш крип, пацаны за 2 дня сделали лям. Ҡайтып кит, давай, давай, юҡ, һин миңә тинең, ҡайт, һин миңә тинең, күңелем һиңә ятмай, ҡайтып кит, давай, давай. Юҡ, юҡ, һин миңә тинең. Давай, давай! Йөрәк һине яратмай, ҡайтып кит, давай, давай. Һиңә тинем, йөрәк һине яратмай, ҡайтып кит, давай, давай. Һин миңә тинең, йөрәк һине яратмай, Ҡайтып кит, давай, давай. Һиңә яңы аласығыңа. О, Это делается, что ли? Күрҙегеҙме, дуҫтар? Бына Физәлиә килгән минең теге был бит инде вообще-то был нимәкәй әле ул? Новоселье аласыҡҡа была. Вот күрҙегеҙме, Физәлиә килгән бүләк. А больше берәү ҙә туғандарҙан әп килмәгән. Бер Физәлиә генә әп килгән. Миләүшә апай, самый дорогой бүләк беҙ. Самый дорогой бүләк москвичтар үҙҙәрен әп килгәндәр. О, я же такие люблю. Ярам булһын бүләгем. Ярым булһын бүләгем, бляха-муха. Йырсылар шайтып тик йөрөйҙәр. Ярым булһын бүләгем тип. Бына ошондай такие баночки я люблю. Ух ты! О, я обожаю такие баночки на самом деле. Рәхмәт. Шашлындас, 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 шашлындас. Мы летим на шашлындас, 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 шашлындас. Мы летим на шашлындас. Раз, два, три и. Давай, продолжай. Уралға буҡта эшләй алмайбыҙ. Даже Урал һиңә танец уйнап бирә белә. Конечно, күтен сайып ни, йөрөгән бит ул. Минең күтемде сайып йөрөгән ваҡыттар булды Уралда. Дурачки такие. Күрҙегеҙме? Ҡәҙеремде дуҫым менән булыр еңел дауылдалам. Ҡаршы тора алмаҫ һеҙгә ҡәҙеремде дуҫым менән булыр еңел дауылдалам.